Atina ile ilgili ilk düşüncelerin neler? İşinize yarayacak Yunanca kelimeleri de söyleyeceğim. Bu arkamda gördüğünüz yapı, çünkü ortam keyifli olunca sim kart olayını da anlatayım. Bir de böyle bacaklarını 90 derece açan benim Yunanistan'da en sevdiğim salata. 200 TL'ye yakın ediyor. Size arkadaşım Aris'le tanıştırayım. Böyle eller havaya. Geçen gün yemiştik Laz böreğine benzeyen. Atina'dan birkaç bilgi daha vereceğim. Simitçide bulduk. Fiyatı 11.90 euro. Şu gördüğünüz bina da bu akşam ünlü şarkıcı Konstantinos Argyros izlemeye gideceğiz. Orçun Dalaslan'ı dünyaya bağlayan, yurt dışında uygun fiyatlı internetin yeni adı Roamless eSIM sunar. Arkadaşlar, en sevdiğim şehirlerden birinden, yani Atina'dan selamlar. 3 gün boyunca buradayım ve size çok güzel bir rehber hazırlayacağım. Buraya nasıl gelinir, nerede kalınır, neler yenilir, neler içilir, mekan önerilerim, gezilecek, görülecek yerler vesaire vesaire. İyi seyirler. Kalınacak yerden başlayalım. Bakın, bizim burada Akropolis manzaramız var. Bu evi özellikle bunun için tercih ettik. Dün akşamdan gelmiştik biz aslında. Akşam da aşırı güzel bir manzara. Onu da göstereceğim sonra. Şurada da hemen evimizin yanında Akropolis Müzesi var. Arkada görünen küçük bir tepe var. Onun aşağısı da Kolonaki Mahallesi, yani Atina'nın Nişantaşısı diyebileceğimiz mahalle. Bu taraftan da şehir manzaramız var. Buradaki binalar o kadar güzel değil ama çok güzel böyle şezlonglarımız var. O da aslında çok küçük, şu kadarcık bir şey. Şurada da oturma gruplarımız da var. Dün akşam yine burada keyif de yaptık. Bu evin linkini vereceğim videonun altındaki açıklamalarda. Hatta gittiğimiz tüm mekanlar vesaire, onları da videonun altına yazacağım. Yani videoyu izledikten sonra altındaki açıklamaları da okumayı unutmayın. Mahalle olarak da burası plaka civarı oluyor. Tam ismini Kokinaki mi demişti ev sahibi, hatırlamıyorum. Öyle bir şeyler ama Akropolis yakınlarına bakabilirsiniz. Benim size tavsiyem manzaralı bir yerde kalmanız. Mahallemiz de çok güzel. Burası bizim apartmanın çıkışı ve sokağı gösteriyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel binalar var burada. Buraya ben Emel'le geldim. Emel, Atina ile ilgili ilk düşüncelerin neler? Dün akşam biraz gezindik. Çok güzel, çok keyif aldık. Çok daha keyif alacağımızı düşünüyorum. Genel peki keyif alman dışında Atina sana Yani nasıl bir... yakın hissettiriyor tabii ki kültür olarak. Hareketli, Evet, çok hareketli. Binalar çok güzel, sokaklar Değil çok mi? güzel. Bak, şuradaki kafemizi de göstereyim hemen. Evimizin altındaki kafe burası da. Çok güzel ya. İnanılmaz keyifli ve hava o kadar güzel ki biz böyle montlar, kabanlar getirmiştik. Şimdi Biraz yaz havası var. evet, gömleklerle geziniyoruz. Akşam birazcık daha serin oluyor ama gündüz gerçekten sıcak. Bakın, bizim binamız tam şu karşıdaki en tepesindeki küçük odada bizim odamız. Bu açıdan da göstereyim dedim. Bu arada yürürken size Yunanistan ve Atina ile ilgili temel bilgiler de vereyim. Yunanistan'ın nüfusu 10,5 milyon, Atina'nın nüfusu ise 3,5 milyon. Yani ülke nüfusunun 1/3'ü başkent Atina'da yaşıyor. Sokakların güzelliğine bakar mısınız? Akşam bu tavernaya geleceğiz. Daha önce de gelmiştik. Canlı müzik oluyor ama bunu daha sonra göstereceğim. Şu sokaktan da aşağı doğru yürüyelim bakalım. Buralar Plaka Mahallesi arkadaşlar. Atina'nın en eski mahallelerinden biri. Hatta bakın, şu evin bahçesinde antik kalıntılar bile var ve burası mimarisini çok iyi korumuş. Atina'nın geri kalanında böyle daha çirkin binalar da var ama yine bizdeki kadar çirkin değil. Ama bu mahalle benim favorilerimden biri. Bunun devamı da Anofiotika Mahallesi. Bizim şimdi kahvaltı yapmak için gittiğimiz yer. Emel, benim içime bu sokaklarda yürürken bir mutluluk geliyor böyle. Sana da oluyor değil mi? Bana da geliyor, aynen.
Havanın güzelliğinden mi, mimariden mi, genel enerjiden bilmiyorum. Binalar güzel, Değil mi? bir de her yer yeşil. Buralar böyle ama şimdi şehrin merkezi yerlerine gittiğimizde göreceksin. Oralarda gerçi yine yeşillik var ya. Binalar çok ama bizdeki gibi yapmamışlar. Ağaç da ekmişler o çirkin binaların arasına. Onları da hep birlikte göreceğiz. Biz genelde gerçi böyle eski sokaklarda gezmeyi Evet. seviyoruz ama Bazı mekanlar, güzel mekanlar, barlar vesaire. Oralarda mecburen gideceğiz. Bu akşam ünlü şarkıcı Konstantinos Argyros'u izlemeye gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Az önce geçtiğimiz sokaklar Plaka Mahallesi'ydi. Burası da Anafiotika Mahallesi. Çok güzel. Dün akşam burada yemek yedik. Canlı müzik de vardı. Buranın ismini de yazarım tabii. Yine videonun altına. Dün görüntü çekmemiştim. Bakın şurada merdivenli sokaklar var. Bize muhtemelen kahvaltımızı buradaki kafelerden birinde yapacağız. Burası böyle gün boyu gençlerle dolu oluyor. Cıvıl cıvıl oluyor. Arkadaşlar demin gelirken dedim ya biz yemeğimizi burada yedik diye. Bu da yan sokak. Ben burayı başka bir mekan sanıyordum. Meğerse aynı mekanmış. Sokağın bir ucunda daha restoran gibi, bu tarafı daha kahvaltı, kahve için vesaire. Neyse denk gelmiş oldu. Buranın ismi de Lira. Bizim para birimimiz gibi ama Y ile yazılıyor. İsmi Lira. Siparişlerimiz geldi. Emel de ben de böyle bagel söyledik. İçinde yumurta olan çırpılmış yumurta 3 adet. Böyle salatası var. Yanında da keçi peyniri var. Bunun fiyatı 11.90 euro ve burası çok turistik bir yer. Yanına da ben filtre kahve söyledim. 3.70. Emel ise Freddo espresso. Yunanlar içmeyi çok seviyor. Soğuk espresso. Bundan sonra bu da 4 euro. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Monastraki'ye gidiyoruz. Buranın en merkezi yerlerinden biri. Bu arada ben Atina'ya ilk 21 sene önce gelmiştim. 2004 yılında. Ondan sonra da sık sık geldim ama hep bir gün 2 gün böyle adalara giderken kalmak için geldim. Bu defa uzun kalıyorum ve çok da keyif alıyorum. Bu yürüdüğüm sokağın ismi de Odos Christou, yani Kristu sokağı. Eğer fotoğraf çekmeye gelecek olursanız aklınızda bulunsun. Nihayet geldik Monastraki'ye. Burası için Atina'nın Taksim'i de diyebiliriz ama tarihi yapılarından dolayı Sultanahmet'i de diyebiliriz. İkisinin karışımı bir yer. Şimdi daha net göstereceğim. Bakın bu meydan her daim hareketli. Hem turistler var hem yerli halk. Arkadan yine Akropolis görünüyor. Şu gördüğünüz bina da eski bir Osmanlı camisi. Cisterakis Mustafa Ağa Camii ama şu anda müze olarak kullanılıyor. Şu gördüğünüz bina metro çıkışı, havaalanından direkt buraya gelebiliyorsunuz. Şu arkada gördüğünüz bina da A4 Athens Hotel. Daha önce orada kalmıştım ve tepesindeki kafe gerçekten çok güzel. Bu akşamüstü inşallah oraya da gideceğiz. Monastraki'de her daim böyle meyve satanlar var. Çilek 3 euro yani 120 TL civarı. 1 kilosu 1,5 euro yani 60 TL muzunda. Τα νιάτα και την εμορφιά ο χάρος θα μαραίνει. Monastraki'de çok kalamıyoruz çünkü saat 2 için Akropolis'e bilet aldık. Kuyruklara girmemek için online bilet alın demişlerdi. Biz de resmi sitesinden aldık. Onun linkini de videonun altındaki açıklamaya koyacağım. Giriş 10 euro. Saat 2 için biletimiz ve 2-3 dakika bile geç kalmayın yoksa almazlar dediler. O yüzden ona yetişmeye çalışıyoruz şimdi. Yolda giderken size buraya nasıl gelindiğini de anlatayım. Türkiye'den çok fazla direkt uçuş var Atina'ya. Özellikle İstanbul'dan, İzmir'den de var. Pegasus'un, Türk Hava Yolları'nın, Aegean Airlines'ın ve Sky Europe'un uçuşları. Biz biletimizi Aegean Airlines'tan aldık ve çok ucuza aldık. Kişi başı gidiş dönüş 2000 TL. Üstelik buna kabin bagajı da dahil ve uçak içi ikramlar da dahildi. Çok uygun fiyat. Havaalanından buraya da metro ile geliniyor. Metronun kişi başı ücreti 9 euro. Şehrin en merkezi yeri olan Monastraki'ye direkt metro ile gelebiliyorsunuz. Oradan sonra eğer bağlantı daha uzağa gidecekseniz metroda değişiklik yapıp gidebilirsiniz.
gidebilirsiniz ya da yürüyerek de devam edebilirsiniz. Biz Monastraki'den evimize kadar yürüdük. Aslında Sintagma meydanında inmemiz gerekiyordu ama orası kapalı olduğu için yürüdük. Çok da keyifli oldu dün akşam. Arkadaşlar sim kart olayını da anlatayım. Ben çok uzun zamandır eSIM kullanıyorum. Roamless isminde. İnanılmaz memnunum. Gittiğim her ülkede aynı eSIM'i kullanabiliyorum. Bir kere bir yükleme yapıyorsunuz. Sonra kalan bakiyenizi istediğiniz her ülkede kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle atıyorum 50 dolarlık bir yükleme yaptınız diyelim. Bunu önce Amerika'da kullandınız. 10 doları gitti. Geri kalan 40 dolarınız. Bunu isterseniz Norveç'te, isterseniz Yunanistan'da ki ben bunların hepsini kullandım. İsterseniz Gürcistan'da, Brezilya'da her yerde kullanabiliyorsunuz. Çok büyük avantaj ve yüklemesi çok kolay. Bir kere yüklüyorsunuz, sonra gittiğiniz her ülkeye iner inmez kullanmaya başlıyorsunuz. Sizin için bir de indirim kodum var. Eğer ilk defa kullanıyorsanız Orçun koduyla 5 dolar kazanabiliyorsunuz. Onun dışında da zaten Roamless'ın sürekli kampanyaları oluyor. İşte bazen 10 dolara 10 dolar bakiye veriyor. Gelirken Emel de aldı hatta. Evet. 15 dolara Hello 15 koduyla. Hem Hello 15 kodunu kullandım hem Orçun kodunu kullandım. 15 dolar yükledi, 35 dolar. Evet. Yükledim, 35 dolarlık bir Ve bakiye çok var. da az düşüyor, fark ettin mi? Yani böyle kullanıyoruz azalmıyor. Ben ilk defa kullanıyorum. Şu ana kadar çok memnun kaldım. Nihayet Akropolis'e geldik. Akropolis antik Yunanca'da yukarı şehir anlamına geliyor. Zaten böyle bir tepenin üzerinde yaklaşık 200 metrelik kurulmuş bir antik şehir yaklaşık 2500-3000 yıl önce. Bu ana kadar çektiğim videolarını da fark etmişsinizdir. Merhaba. Arka planda hep Akropolis görünüyor. Hem tepede olduğundan dolayı hem de Atina'da 20 metre, 18 ya da 20 metreydi galiba. Üzerinde bina yapmak yasak. Çünkü bütün şehirden Akropolis'in görünmesini istiyorlar. Ne kadar güzel bir düşünce. Hala yukarıya doğru çıkıyoruz. Buraya yazın gelmek gerçekten zor olur değil mi ya o sıcakta? Şu an bile sıcak da o kadar güzel bahar kokuları var ki çiçekler sana da geliyor mu? Çok şükür ya, böyle keyfim çok yerinde. Atina'ya geliyorsanız yazdan ziyade baharda, ilkbaharda ya da sonbaharda gelmek bence daha mantıklı. Tiyatroya bak. Burası Herodes Atticus Odeonu. Burayı milattan sonra 2. yüzyılda o dönemin Atina'nın kodamanlarından Herodos Atticus karısı için yaptırmış, konser salonu olarak kullanılıyormuş ve o dönemlerde buranın tepesinde ahşap bir çatı da varmış ve günümüzde de hala ünlü Yunan şarkıcılar işte Yorgo Dalaras olsun, Haris Alexiou olsun burada konserler veriyorlar. Çok kalabalık, çok ki bahar aylarındayız, yazın düşünemiyorum burayı. Evet, bir de bugün Cuma, hafta sonu muhtemelen daha kalabalık oluyordur. Biz zaten o yüzden özellikle Cuma günü aldık. Tekrar edeyim, biletlerinizi online alın. Online alınca hiçbir sıra beklemeden geçebiliyorsunuz ve daha ucuz, 10 euro. Geldik sanırım Partenon'a. Bu arkamda gördüğünüz yapı Partenon. Birçok kişi aslında bunun ismini Akropolis sanıyor ama aslında bu tapınağın ismi. Tapınak Atina'ya atanmış. Athena ise zeka, barış, sanat tanrısı antik Yunan'da ve ilham tanrısı. Zeus'un da kızı olarak biliniyor. Ona atanmış. Milattan önce 500 yılında inşa edilmiş, yani tam 2500 yıllık. Daha ilginç bir bilgi de vereceğim. 600 senesinde burası milattan sonra 600'de önce Hristiyan kilisesine dönüştürülmüş. Osmanlı döneminde de bir süre cami olarak da kullanılmış. Erektion Tapınağı'nda videomuzun misafiri Emel anlatacak size. Merhaba, bu tapınak Akropolis'in ikinci önemli tapınağı. Aynı zamanda dışarıdaki bu kadın figürleri antik Yunan mimarisinde karyetit olarak adlandırılıyor. Bununla beraber
beraber bu tapınak Poseidon ve Athena'ya adanmış. Evet, teşekkür ederiz Emel Ben bize bu teşekkür değerli ederim. bilgileri verdiğin için. Akropolis'ten çıktık, evimize gidiyoruz çünkü Akropolis'e sadece 3-4 dakika yürüme mesafesinde, havamızı da atmış olalım. Neyse, yürüdüğümüz yolun güzelliğine bakın ama böyle zeytin ağaçlarının altından bir yarım saat mola verip tekrardan gezmeye devam edeceğiz. Yemin ederim mis gibi bahar kokuları yani. Çok güzel. Değil mi? Şehrin göbeğinde acayip bir şey. Size mahallemizi de göstereyim biraz. Bunlar tarihi binalar olmamasına rağmen gayet güzeller. Modern binaları da çirkin değil. Buranın şehir merkezinde tabii ki var böyle gri gri binalar ama buradaki binalar benim çok hoşuma gitti. Bakın bu biraz daha eski. Şu modern. Bak olay ne biliyor musun burada? Böyle her katta farklı tipte bir panjur, işte balkonu kapama olmadığı için çirkin binalar bile eziliyordun. Emel, otobüs eziyordu seni. Aman dikkat. Az önce bir abiye sordum. Bizim bu mahallenin ismi Kukaki mahallesiymiş. Eğer ev tutacaksanız kalmak için ya da otel vesaire, bizim evin tam karşısında da bir otel var zaten. Kukaki mahallesi, unutmayın. Başka bir konuya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın Atina'da böyle balkonların neredeyse tamamında tenteler var böyle güneşten korunmak için. Evde yarım saat mola verelim demiştik ama 1-2 saati geçti. Şimdi nihayet o teras bara gidiyoruz ama Emel'i göstereceğim. Bir bakın güzelliğine, şıklığına. İddialı Emel, Atina'daki en güzel, en çekici kadın ben olacağım diyor. Utanma öyle bir şey. ama bakar mısın yani? Bir şey demiyorum da Boyun yetişmeye posunda var, çalışıyorum. maşallah Öyle diyelim sana. Arkadaşlar şunu da belirtmiş olayım. Videomu beğeniyorsanız eğer lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone olursanız da çok sevinirim. Çok emek veriyoruz. Mesela videolarım 55.000 izleniyor, 50.000 izleniyor, bazısı 60.000 izleniyor ama abone sayım hala 15.000. Lütfen beni çok mutlu edersiniz abone olursanız. Gerçekten emek. Hem tavsiye vermek için en doğru yere gitmeye çalışıyor, araştırıyor. Hem güzel görüntüler çıkarmaya çalışıyor. Biz hep beraber abone olduk. Bütün eş dost abone oldu. Videomu izleyenleri de Abone olmak bekliyorum. bedava diye Değil mi? biliyorum ben. Aynen. Ben Abone olmak bedavaya için abone oldum. evet, Para bir ücret de istenmiyor şu an. ödemiyorsunuz ve beni de çok motive eder abone olmanız, daha çok video çekmem için. Orçun'a abone oluruz. Bekliyorum Hep beraber. lütfen. Bakın mekan böyle. Terası bir alt katı da var. Ama manzara gerçekten çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok şanslıyız. En güzel masalardan birini kaptık. Bir tane Türk çift vardı. Bizi görünce aslında biraz daha oturacaklardı sanki ama hadi kalkalım bunlara yer verelim dediler. Emel, manzara nasıl? Şahane bir manzara var. Böyle bir pembe bir gün batımı var. O yüzden çok keyifli. Bu arada ben soğuk americano içiyorum. Burada fiyatlar çok turistik olduğu için daha yüksek. 4.90 euro, 200 TL'ye yakın ediyor. Bayağı pahalı. Biraz manzaraya veriyorsun galiba. Tabii en iyi Monastraki manzaralarından ve Akropol manzaralarından biri burası. Buradan sonra ne yapacağız? Şu sokak arasında çok güzel bir taverneye gideceğiz. Oradan da gece eğlenceye geçeceğiz. Evet. Böyle biraz Cuma'nın hakkını vereceğiz. Canlı müzik, çok ünlü bir Evet. Yunan şarkıcıyı izleyeceğiz. Aynen. Taverneye giderken yine Anafiotika'dan geçiyoruz. Bakın merdivenler ne kadar kalabalık. Buradaki mekanlar çok keyifli bir yer.
mekanaya geldik. İsmi Spilatis Akropoli. Böyle bir mekan. Buraya galiba 3-4 sene önce gelmiştik. Canlı müziğinde de çok eğlenmiştik. Şu anda da o yüzden geldik. Önce bir yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da müzikle eğleneceğiz. Emel, nasıl, beğendin mekanı? Çok geleneksel değil mi? Güzel. Yunan adasında gibi hissediyor insan. Devam edelim. İçeriği de göstereyim. Bakın bayağı kalabalık. Hem turistler var hem Yunan halkı da geliyor. İkisinin karışımı diyebiliriz. Ve canlı müziğimiz. Bize o zaman böyle Türkçe müzikler de çalmışlardı. Hoppa! Hoppa! İlk siparişlerimiz geldi. Burada feta meli var. Feta, beyaz peynir. Türkiye'deki beyaz peynir. Aynen. Onun balla karışımı. Bu da dakos salatası. Benim Yunanistan'da en sevdiğim salata. Karıştırabilir misin Emel? O arada anlatayım ben. Buraya gelince herkes Yunan salatası yani horiotiko söylüyor. Ama arkadaşlar bu dakosu muhakkak deneyin. Girit salatası bu. Böyle o peynir, keçi peyniri galiba. İçinde işte domates var ve böyle peksimet ekmeği. Acayip güzel oluyor. Bir dene bakalım, beğenecek misin benim bu sevdiğim salatayı? Ben bu salatayı ilk defa deneyeceğim. O yüzden merak ediyorum. Karbonhidrat seven biri olarak içinde bu kızarmış ekmeklerin olması beni benden aldı yani. Gayet mutluyum. Nasıl? Çok güzel. Gayet güzel. Beğendin değil mi? Çok beğendim. Makarnamız da geldi. Deniz ürünü karidesli makarna. Fiyatlarını söyleyeyim önce denemeden. Bu makarna galiba 22 euroydu. Salata da 9 euroydu galiba. 9.20 gibi. Ve bu feta melimizde. Bu da 8.90'dı galiba. Fiyatlar böyle. Hemen deniyorum. Neden seviyorum bunu biliyor musun? Çünkü hem zaten peynirleri çok güzel. O peynirin bir tuzluluğu var. Ekşizliği de var hafif. Yanında da o balın tatlılığı. Kızartmışlar börek gibi de. Bayıldım. Çok severim. Yani her zaman değil de güzel oldu mu gerçekten güzel oluyor. Şimdi tavernadan çıktık ama müziği bende hayal kırıklığı yarattı. Evet, kötüydü yani. Evet, içinden mi İçine söylüyordu? içine Evet. söylüyorlardı. Yani sesleri çok çıkmıyordu. İyi insanlar ama neyse bu defalık böyle oldu ama biz buraya daha önce geldiğimizde çok eğlenmiştik. Demek ki modlarına göre de değişebiliyor. Şu anda bu gece eve gidip üstümüzü değiştirip çok güzel bir mekana gidiyoruz. Yunan müziğine doyacağımız Evet. bir yere gidiyoruz. Konstantinos Argyros sahne alacak. Onun öncesinde de Evet. benim arkadaşım var. Aris, çok sevdiğim bir arkadaşım. Ondan önce de o sahne alıyor. Belki bizi tanıştırır da. Giyindik, hazırlandık. Mekana gidiyoruz. Size bir kombinlerimizi gösterelim. Nasıl olmuş? Uber'i beklerken bir de böyle kabanlı halimi de göstereyim dedim. Çok seviyorum bu kabanımı. İnşallah beğenmişsinizdir. Mekana geldik. İsmi Kentro Atinon. Burada kocaman bir Konstantinos Argyros resmi var ve bizdeki kulüplerde olduğu gibi lüks arabaları dizmişler. Hadi girelim Emel. Size arkadaşım Aris'le tanıştırayım. Sahnedeydi az önce. Tekrar da çıkacak Konstantinos'tan sonra. 10 numara şarkıcı. He will has his new album. Türkçe'de söyleyeyim. Yeni albümü çıkacak. Yunanistan'da yakında çok da meşhur olacak. Sesi bayağı iyi. Ve bugün hasta olmasına rağmen even though you are sick, you were amazing on stage. Thank you so much. Ve bakın çok da yakışıklı bir arkadaşımız. Genç kızlar da takip etsin. Onun Instagram hesabında yazacağım. 10 numara. Biz Halki Adası'nda tanışmıştık. Benim çok sevdiğim bir ada. Instagram'dan takip edenler bilir. Çok güzel orada anılarımız var. İzleyin, takip edin. Aris'i, my friend. My friend, Orçun. Only Orçun. Thank you. Thank you. Thank you for coming. Είπες πως με θες, πως τα βράδια χθες ήμουν τα πάντα σου εγώ.
μαζί σου ο κόσμος αλλάζει και μόνο αυτό με χρώματα δίνεις δικαιώματα. Με έχει δεμένο το πνεύμα στην Κρυωτίνα μου, στην Αθήνα μου. Ελεύθερος για μια ζωή. Arkadaşlar şimdi eve gelmek üzereyiz ama size izlenimlerimi anlatacağım. Yunanlar gerçekten bize çok benziyor. Hem tip olarak hem eğlence tarzı, böyle eller havaya dans edenler olsun vesaire. Bir de bizde de biliyorsunuz böyle ünlü şarkıcılar çıkıyor sahneye. Orada da Konstantinos'un performans gerçekten iyiydi. Ama böyle bildiğimiz şarkılar dışında şarkıları söyleyince sanki hep aynı şarkıları dinliyormuşum gibi değil mi hissettirdi. Bizim Aris hasta olmasına rağmen o da çok iyiydi ama tanıdık şarkı söylemedi maalesef. Diğer kızlar da iyiydi. Eğer yolunuz düşerse Atina'ya mutlaka bu tarz bir konsere gidin. Hatta başka mekanlarda da Anne Vissi vesaire çıkıyormuş. Onlara da gidin. Fiyatlardan bahsetmeyi unutmuşum. Yatmadan önce onları da söyleyeyim. Şimdi burada rezervasyon yapmak için şişe açtırmanız gerekiyor. 2 kişi de olsanız, atıyorum 4 kişi de olsanız, arkalarda bir masa tutacaksanız bu minimum 180 euro. Bunu kişi sayısına bölüyorsunuz. Ama alt katta olacağım derseniz minimum atıyorum 560 euroluk şişe açtırmanız gerekiyor. Yine bunu kişi sayınıza bölebiliyorsunuz. 2 kişi olur, 4 kişi olur. Maksimum 8 kişiye kadar. Bize Aris sağ olsun önlerde ve alt katta yer ayarladı. Biz sadece içtiğimizi ödedik. Ama normalde fiyatlar bu şekilde. Videonun altındaki açıklamaya rezervasyon yaptırabileceğiniz linkleri de ileteceğim. Bu bahsettiğim yerler, gittiğim mekanlarla ilgili her şey videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Arkadaşlar dün gece saat 4 gibi eve geldiğimiz için ancak bu saatte çıkabiliyoruz bugün. Saat 12 falan oldu. Şimdi kahvaltı yapacağız ama önce burada bir pastane varmış. Pastaneden mi yapsak? Yoksa buranın Nişantaşı gibi mahallesi Kolonaki'ye mi gitsek? Kararsız kaldık. Bakın sokaklarda böyle o kadar cıvıl cıvıl kuş sesleri var ki, gece de vardı, şimdi de var. Böyle evet apartmanlar var burada ama bol bol ağaç da var. Dikmeyi ihmal etmemişler. Fırın bu sokaktaymış. Şurası mı acaba önünde insanların olduğu yer? Burası böyle bar gibi bir yermiş. Ha bu fırın. Ha evet, girelim bakalım neler varmış. Şöyle bakın, Yunanistan'da çok sevdiğim şeylerden biri de, görüyor musunuz tabelayı? Yunan adalarında da hep böyle. Hep elle yapılmış tabelalar. Bizdeki gibi öyle ışıklı şeyli olmuyor. Çoğunlukla böyle yapıyorlar. Biz gelince fırına bir anda bereket geldi. İnsanlarla doldu. Bunların şimdi Laz böreği var. Galekto Boreko dedikleri. Ondan alacaktık ama kalmamış galiba. Onun yerine Bugatsa alacağız. O da benziyor. Pek de bir şey kalmamış şu anda. Şurada poğaçalar var. Peynirli bir börek var. Bunların peynirlediği börekten de oluyor. Şu tarafta da peksimetler. Yine kuru pastalar. Bizdeki gibi tatlı tuzlu. Burada da baklavalar var. Fırın kalabalık olunca sizin için pasta börek incelemesi yapamadım. Çünkü abi de meşguldü. Sırada vardı. Ama Bugatsa aldık. Emel kaç para verdin buna? 2.75'ti galiba. 2.75. 2'ye böldük. Çok büyük zaten. Nasıl tadı? Çok güzel. Çok güzel değil mi? Laz böreğine çok benziyor ama bu ayrı bir şey. Neden bilmiyorum. Ben bazen karıştırıyorum ikisini. Ona Galekto böreke deniyor. Buna Bugatsa, şuradan gideceğiz. Biz Kolonaki'ye yürüyoruz. Orada da bir kahvaltı yaparız. Yol üstünde Sintagma Meydanı'ndan da geçiyoruz. Burası Anayasa Meydanı oluyor. Bütün bu Yunanistan'la Atina ile ilgili haberlerde arkada bu binayı görüyorsunuzdur. Bir de böyle bacaklarını 90 derece açan askerler var ya, onlar da burada nöbet tutuyor. Şimdi onlara da bakacağız. Belki denk gelmişizdir tam o anlara. Bakalım.
Yunanistan'da 2 sene önce bir tren kazası olmuş ve 57 kişi hayatını kaybetmişti. Türkiye'de de protesto haberleri biliyorsunuz sık sık çıkıyor bununla ilgili. Yunan halkı protestolara devam ediyor. Bizim geldiğimiz günde vardı bu protestolar. Bu alanı da onun için ayırmışlar. Dönemin Ulaştırma Bakanı istifa etmesine rağmen bununla yetinmiyorlar. Sorumluluğu olan bütün yetkililerin ceza almasını istiyorlar. Gerçekten çok takdir ediyorum. Bizde maalesef kalmadı böyle bir protesto kültürü. Biliyorsunuz bizde de Çorlu'da çok üzücü bir tren kazası olmuştu. Kolonaki sokaklarına geldik. Gerçekten çok güzel bir mahalle. Şimdi size de göstereceğim sokağı. Kolonaki'deki Çakalov Caddesi böyle kafe ve barların olduğu kapalı bir sokak. Hep birlikte göz atalım, bize kendimize brunch için bir yer bakalım. Kendimize bir kahvaltı brunch mekanı bulduk. İsmi Queen Bee. Bu gördüğünüz mekan gayet şık, böyle masalarda otururken gelen geçeni izleyebileceğiniz bir mekan. Bu Kolonaki bizim Nişantaşı'na da çok benziyor. Nişantaşı'na benzettin mi Emel burayı sen de? Çok benziyor değil mi? İçerisi de mekanın böyle ama inşallah masa bulabiliriz. Mekan çok gürültülüydü, o yüzden fiyatları paylaşamamıştım. Benim yediğim 4 yumurtalı çırpılmış yumurta 13 euroydu. Emel'in yediği de 14 euro galiba. Filtre kahve ve şeylerde portakal suyu da 4,5-5 euro civarı. Lezzetliydi ama. Çok lezzetliydi. Bayıldım. Ekmeği özellikle o ekşi mayalı. Bilmiyorum seninkinde de var mıydı? Vardı. Bir de Türklerin çok gittiği bir mekan. Evet, Türkler zaten plakada Avrupalı turist var. Nişantaşı diyorum ya. Evet. Kolonaki'de ise full Türk turist var. Yani ya Yunanlar ya Türkler var burada. Bu arada bu sokakta yokuşlu sokak Pilotarhu sokağı. Çok güzel başka mekanlar da var. Burası Kabanna'ymış. Şurada da başka bir mekan var. Bunu da göstereceğim. Bu da Barbunaki diye başka bir mekan. Bu daha böyle taverna tarzı gibi. Aklınızda bulunsun. Kolonaki gerçekten çok güzel arkadaşlar. Buraya mutlaka uğramanız lazım. Özellikle şık mekanları seviyorsanız. Neyse biz şimdi Çakalov'a gidip oradaki mekanlardan birinde bir şeyler içeceğiz. Etrafı izleyeceğiz. Bu arada yoldayken de vize konusunu anlatayım. Daha önce anlatmadım. Yunanistan'a gelmeniz için Schengen vizenizin olması gerekiyor maalesef. Ama eğer yeşil pasaportunuz varsa vizesiz de gelebiliyorsunuz. Bizim Emel mesela 15 senelik deneyimli bir avukat. O vizesiz gelebiliyor. Tabii bir de şu maalesef yurt dışı çıkış harcı konusu var. 710 TL, onu ödemek zorundayız. Dünyanın en saçma vergilerinden biri. Başka bir ülkede zaten yok. Galiba bir tek İran'da var bizim dışımızda. Şöyle bir son dönemde bir değişiklik de oldu. Eskiden pul alıyorduk. Artık online olarak ödememiz gerekiyor. Ya banka uygulamalarından ya işte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfasından. Bu bilgiyi de vermiş olayım ama artık tekrar ediyorum bu saçma verginin kalkması lazım. Bizden vatandaşlardan almak yerine bunu turistlerden giriş vergisi alsınlar mesela. Ya da mesela gurbetçi vatandaşlarımız da ödemiyor bunu. O da çok saçma. Yurt dışına çıkarken onlar ödemiyor. Bizden bu vergileri almak yerine mesela gurbetçi vatandaşlarımızdan vatana vefa vergisi olarak her girişlerinde 500 euro, 1000 euro alabilirler. Turistlerden alabilirler. Yani neden biz vatandaşları olarak bunu ödüyoruz?
Çakalov Caddesi'ne geri döndük. Buranın en popüler iki mekanı bu Peros ve Da Capo. İleride tabii başka popüler mekanlar da var. Kendini göstermek isteyen, başka insanları görmek, izlemek isteyenler buraya geliyor. Biz de Emel'le kendimize çok güzel bir masa bulduk. İnsanları güzelce izleyebileceğimiz. Ne düşünüyorsun Emel? Yerimiz iyi değil mi? Tam geleni geçeni izlemelik. Ben kahvemi söyledim. 4,5 euroydu galiba. Kokteyllerde 14-15 euro civarı. Buzlu Amerikan söyledim ama o kadar sertmiş ki espresso gibi böyle. Neyse içeceğiz artık. Şimdi Monastırayk yakınlarında çok sevdiğim bir kebapçı var. Orada böyle tadımlık bir şeyler atıştırmaya gidiyoruz. Yol üstünde yine Sintagma Meydanı'ndan geçiyoruz. Her yol Sintagma Meydanı'na çıkıyor. Tam karşımda da Ermu Caddesi var. Birazdan orayı da göstereceğim. Orası da Atina'nın İstiklal Caddesi gibi böyle yaya caddesi. Çok fazla mağaza vesaire var etrafta. Ermu Caddesi burası arkadaşlar. Siz de benzettiniz mi İstiklal Caddesi'ne? Bakın karşıdaki binalar olsun işte bu kalabalık. Tabii bizim İstiklal Caddesi'nde eskiden ağaçlar vardı. Neyse ben çok benzetiyorum. Birlikte bir bakalım. Bakın burada İstiklal Caddesi demiştik. Simitçide bulduk. Abi anlatıyor. What's the name? Kuluni. Kuluri. Bizim gibi simitleri var. Grek kuluri. Kuluni diyorlarmış. Ne kadar bu? 1 euro. Yani 30-40 lira oldu değil mi artık? 1 euro 40 liraymış. Tadını merak ediyorum. Bundan bir tane alalım. Bu. What is this one? Lokuma donut. Grek lokuma. Lokma ama lokma Grek lokma. lokma is not like this. Bu da 2,5 euroymuş. Bu pahalı. Gereksiz pahalı. Bence şunun tadına bir bakalım Emel. Yunan simidi Kuluri'nin tadına bakalım. 1 euro. Bizde ne kadar simit şu an bu arada biliyor musun? 20 lira. 20 lira. Oo. Gerçi bu da bayağı bir büyük ya. Bir bakalım hadi merak ettim. Bana da verir misin? Teşekkür ederim. Bu şey gibi ya. Pastane simidi. Açma gibi de. Susamlı açma gibi. Tatlı Evet. bir tadı var işte. İzmir'de öyle denmiyor galiba da. Doğrudur. Bir de kesin Her şey. geliyordur. Gevrek vesaire. Bu bizim açmanın susamlısı gibi. Ne Güzelmiş diyorsunuz ama. abi İzmir'de? Açmaya özel bir isim yok. Bahsettiğim kebapçıya geldik. Burası ismi Tanasis Kebap. Böyle masaları falan çok geleneksel. Bayağı da kalabalık her daim. Şu an aslında çok aç da değilim. Buraya gelme sebeplerimden biri size burayı göstermek. Mecbur yiyeceğim artık. Kebabım geldi arkadaşlar. Tanasis kebap. 4 tane kocaman kebaptan oluşuyor. Fiyatı 11,90 euro ve çok lezzetli. Dana ve kuzu eti karışımı bu. Aç da değilim. Sırf sizin için yiyorum. Emel de aç değil. Bana çok eşlik de edemiyor ama ne yapalım? Yiyeceğim mecburen. Çok iyi. Buraya Yunan halkı çok geliyor. Turistik bir yer değil. Şimdi eve gidiyoruz. Üstümüzü değiştirip yemeğe gideceğiz. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Hiç aç değilim yemin ederim ama neyse olmadı sadece meze falan yeriz. Bakın arkada yine Akropolis görünüyor. Her yerden görünüyor. Çok güzel bir görüntü. Az önce geçtiğimiz sokağın ismini de söyleyeyim size. Tripodon. Benim burada en sevdiğim sokaklardan, hem çok fotojenik hem böyle sürekli her akşam farklı müzisyenler oluyor. Yolunuzu muhakkak düşürün Tripodon sokağına da. Ve yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Böylelikle daha fazla insana ulaşabiliyor. Buraya gelecek kişiler videomu görüp faydalanabiliyor. Ayrıca kanalıma abone olursanız da sevinirim. Bol bol yazları Yunan adasına gidiyorum. Instagram'dan takip edenler bilir. İnşallah YouTube için de ada videoları çekeceğim. Bir tane Mykonos videom zaten var. Onu da izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar gidilecek bir diğer yerde bu
gördüğünüz Akropolis Müzesi. Biz gidemedik. Vaktimiz olmadı. Belki yarın gideriz ama en azından evden geceleri böyle ışıklandırma yapılınca ücretsiz izleyebiliyoruz. Ama siz mutlaka gidin. Evden Akropolis manzaramızda bir kere daha göstermiş olayım. Şu manzarayı görmek balkondan insanı çok mutlu ediyor. Bugünkü tarzımız da böyle. Sizce nasıl olmuş tarzımız? Önce bir tavernaya gideceğiz. Ondan sonra da popüler barlara gideceğiz. Tavernaya giderken şimdi size işinize yarayacak Yunanca kelimeleri de söyleyeceğim. Mesela yasu merhaba demek samimi bir şekilde. Yasas ise daha resmi sizli bizi konuştuğunuz kişilere merhaba derken kullanılıyor. Kalimera günaydın, kalispera iyi akşamlar, kalinihta iyi geceler. Restorana gittiniz mesela ahtapot sipariş edeceksiniz. Ahtapoti, karides, karidesi, levrek, levreki. Bu kelimeleri unutmayalım. Zor biraz ama canınız karpuz çekti yazın. Karpuzi, kiraz galiba kiraziydi. Bu kelimeleri unutmayalım. Teşekkürler, efaristo. Yunanlar böyle, bizim Türkiye'de de böyle. Hani bir yabancı Türkçe konuşunca mutlu oluyoruz ya, onlar da mutlu oluyor. Türk olduğumuzu anlayınca da zaten muhakkak merhaba falan diyorlar değil mi böyle? Hep en sevdikleri turistler biziz. Özellikle de adalarda. Şimdi bir Alman'a, Fransız'a daha soğuk davranıyorken biz Türklere çok cana yakın davranıyorlar. Çünkü onlar da farkında benzer kültürlere sahip olduğumuzun. Sadece dilimiz ve dinimiz farklı. Onun dışında çok benzer iki milletiz. Taverna burası, ismi Psaras Taverna. Çok da güzel, keyifli bir mekan. Canlı müzik de var içeride ama bizim karnımız gerçekten aç değil. Size göstereyim dedim. Biz buradan bahsettiğim barlara gideceğiz. Artık oralarda şeyler atıştırırız. Şimdi içeride canlı müziği de göstereceğim. Karnımız tok diye buradan yemekten vazgeçmiştik ama ondan da vazgeçtik çünkü ortam keyifli olunca dedik en azından böyle bir meze falan bir şeyler atıştıralım. Yunan salatası söyledik. Horiotiko diyor onlar. Bir de kabak köftesi söyledik. Böyle bir yarım saat takılıp ondan sonra mekanlara gideceğiz. Bunun fiyatı 12 euro civarıydı. Kabak köftesi de galiba 13-14 euro civarı. Nihayet barlara gidiyoruz. Atina yine çok hareketli, bakar mısınız? Her yer böyle ama. Her yer. Şimdi biraz daha göstereceğim sokakları. Şimdi bahsettiğim barlardan birine geldik. Baba Orum ismi. Dünyanın en iyi 50 barından birisiymiş. Bana sıradan geliyor ama ben size yine de göstereyim. Evet, kokteylleri de güzel. Aklınızda bulunsun burası. Şimdi bir başka mekana geldik. Burası bir teras bar. İsmi Ermu 18. Ermu Caddesi üstünde nefis manzarası var. Hemen gösteriyorum. Şimdi Kolonaki'ye geldik. Son bir mekana daha gidiyoruz. Buranın çok popüler ve şık mekanlarından birine. Ama bir konudan da bahsedeceğim. Burada çok fazla Türk var demiştik ya. O kadar çok takipçimle karşılaştım ki ben Türkiye'de bile bu kadar çok takipçimle karşılaşmıyorum. Atina bu aralar demek ki bayağı bir popüler. Arkadaşlar mekan içinde çok çekim yapamıyorum insanlara ayıp olmasın diye. İsmi Zubaran. Çok güzel bir mekan. Bebek'teki Lucca gibi diyebiliriz. Aslında böyle yemekle başlıyor. Daha sonra da eğlenceye, bara dönüyor gece 12'den sonra. Ve fiyatlar da çok uygun. Kokteyller 12 euro civarı, 12, 13, 14 euro. Güzel bir mekan. Şimdi orada yeni arkadaşlar edindik. Burada bir tane kulüp var. Zelus diye. Başka arkadaşlarım da tavsiye etmişti. Arkada gördüğünüz arkadaşlarla. Şimdi oraya gidiyoruz ama çok kalmayacağız çünkü gerçekten yoruldum. Artık uykum geldi. Bir yarım saat takılıp gideriz herhalde.
Günaydın arkadaşlar. Bugün maalesef Atina'da son günümüz ve terasımızın da tadını son kez çıkaralım dedik. Böyle manzaraya nazır kahve içiyoruz. Sonrasında hemen kahvaltıya gideceğiz. Pisiri'de çok meşhur bir börekçi var. Oraya hep birlikte bakacağız neler var. Bizimkine benzer yiyecekleri var mı yok mu göreceğiz. Uçuşumuz bugün akşam 6 ya da 7'de galiba ve valizlerle de dolaşmak istemiyoruz. O yüzden bir emanete bırakalım dedik valizimizi. Ev sahibimiz de evin yakında hemen bir yer söyledi. Onun dışında eğer siz de bulmak istiyorsanız Google haritalara Locker diye arattığınız zaman emanetçileri bulabiliyorsunuz. Bizimkini hemen göstereyim. Bizim emanetçi burası. Adresi de bu 3 Veiku ama yine de ben yazarım zaten. Bizim 2 tane orta boy. Bizim 2 tane valizimiz var. Biri bu orta boy valiz, biri de bu küçük boy kabin bagajı. Bunların ikisini biz toplamda, hatta şu sırt çantamı da koyacağım, 10 euro ödedik sadece ve 24 saat geçerli ki biz birkaç saat kullanıp alacağız. Bence 10 euro gayet iyi bir fiyat. Hatta montumu da bırakacağım, kabanımı. Arkadaşlar börekçiye giderken değinmek istediğimde bir konu var. Bu şehrin enerjisi gerçekten çok güzel. Her geldiğimde bunu hissediyorum ve neye üzülüyorum biliyor musunuz? Türkiye'nin de enerjisi İstanbul'un, diğer şehirlerimizin böyleydi. Ama artık ben bizim ülkemizde hep mutsuz, umutsuz insanlar görüyorum. Bizim mutluluğumuzu, enerjimizi, umudumuzu çalmışlar. Çok üzücü gerçekten ve inşallah düzelir. Yoksa biz çok daha iyisini hak ediyoruz. Yani Türkiye'de 10-15 sene öncesine kadar, hatta 5 sene öncesine kadar bile çok daha iyiydi, böyleydi. Şu an mutsuzluk, umutsuzluk var. 45 υπουργοί, 300 μασκαράδες. Yol üstünde denk geldik. Burayı da göstereyim hemen. Monastıraki yakınlarındaki Hadrianus Kütüphanesi milattan sonra 132 yılında inşa edilmiş. Arkadaşlar hani videonun başlarında demiştim ya Atina'nın çok çirkin sokakları da var diye. İşte oralar, buralar Pisiri sokakları ama aynı zamanda burası sosyal hayatında çok gelişmiş olduğu bir bölge. Çok fazla kafe var, işte restoran var. Size göstermiş olayım, bakın böyle sokaklar çirkin. Ve her yerde tabii ki Türkçe duyuyoruz. Çok fazla Türk turist var Atina'da. Evet buralar çirkin ama bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Bakın tabela yok. Bizde böyle çirkin binaların üstüne bir de bütün o kat aralarına tabelalar geliyor ve daha da çirkin oluyor. En azından bunlar sade bırakmış. Börekçimiz de burası, ismi Bugatsariko Pisiri. Yerel halk da geliyor ama turistler de çok fazla geliyor. Bakın şurada şöyle güzel bir duvar resmi de var. Onu da göstereyim. Zamanki gibi yine çok şanslıyız. En güzel yerde masayı kaptık. Tam biz gelince insanlar kalktı. Bakın böyle göstereyim. Siparişlerimiz geldi. Bunlara ek bir de yumurta söylemiştik ama şu peynirli bugaça, bu da kremalı bugaça, tatlı olanı. Geçen gün yemiştik Laz böreğine benzeyen. Çok güzel buraların, yine tadayım. Bizim peynirli börek gibi düşünebilirsiniz bunu. Yine nefis. Fiyatlar ikisi de 3'er euro arkadaşlar ama porsiyonlar gayet doyurucu oluyor. Kahve de kaç euroydu? Bu da galiba 3 euro filandı. Emel'in de yorumlarını alalım. İlk defa geldi çünkü buraya. Ne düşünüyorsun Emel? Çok güzel, gerçekten çok güzel. Hem içindeki malzeme çok güzel, peynirli olanında, diğer tatlı olanında. Hem de az yağlı, yani böyle çıtır çıtır börek tadı. Bir de ben börek çok severim. Biz Yugoslav göçmeniyiz asla. O yüzden börek çok önemli. Güzel börek sadece. Aynen. Porsiyondan söyler miyiz? Bence söyleriz. Değil mi? Aynen. En kötü paket yaptırırız zaten. Aynen. Arkadaşlar gerçekten şu börekleri yerken mest oluyorum. Yani Emel'in dediği gibi hem az yağlı hem de peynirleri çok lezzetli. Ondan da güzel. Krema olanın da şeyi de, buna ne deniyordu? Yufka mı? Yufkası da çok güzel yani, az yağlı. Yani muhakkak Atina'ya geldiğinizde buraya uğrayın. Burası olmazsa genelde her yer güzel yapıyor. Diğer yerlerde de bugaçaların tadına bakabilirsiniz ya da böreklerin.
Arkadaşlar Pisiri sokakları da böyle. Yunan halkı da çok geliyor, tercih ediyor, bayağı aktif. Neyse size ayrılmadan önce Atina'dan birkaç bilgi daha vereceğim. Atina'nın yazlık bölgesi var Glifada diye. Yazın gelirseniz eğer oraya da mutlaka uğrayın. Bizim İzmir Çeşme arası gibi 35-40 dakika mesafede ama çok güzel mekanlar var, kaliteli beach club'lar var. O da aklınızda bulunsun, bilgi vereyim dedim. Pisiri sokaklarında dolaşırken böyle bir sandalyeci gördük. Benim çok sevdiğim bu ahşap sandalyelerden yapıyor. Hemen dükkanın içine de bakalım. Ne kadar güzel. Türkiye'de de eskiden şu tarz sandalyeler çok vardı. Ben 90'larda hatırlıyorum epeyce. Sonra nedense bu çirkin plastik sandalyelere döndük. Arkadaşlar bir seyahatin daha sonuna geldik. Sizin için mümkün olunca kapsamlı bir Atina rehberi hazırlamaya çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Videoyu izledikten sonra muhakkak video altındaki açıklamaları da okuyun. Çünkü detaylar, linkler vesaire orada olacak. Ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Abone olursanız bu da beni ayrıca çok mutlu eder ve verdiğim emeklerin karşılığını almış gibi hissedip daha da motive yeni videolar çekerim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Size de Atina'da iyi gezmeler diliyorum.